Hallelujah! Haleluya. Hallelujah! Haleluya. Hallelujah! Jesus. Hallelujah! Jesus. Oh, Jesus! Jesus! Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Father. Thank you, Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Jesus! There is power in the name of Jesus! Power in the name of Jesus! Healing in the name of Jesus! Peace in the name of Jesus! Peace in the name of Jesus! Hallelujah! Jesus. Oh Jesus, hallelujah. Jesus. Hallelujah. Akashayela uMoya oNgcwele izandla kakhulu, hallelujah. Akashayela uMoya oNgcwele izandla. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh Jesus, hallelujah. Jesus. Ndithanda nje othathe lithuba ndibulise uMoya oNgcwele, umnikazi welibandla, haleluya. Ndicela nje simhonorishe ngezandla ezinkulu, haleluya. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngokuzithoba okukhulu ke sizawuthanda sihonorishe u-Apostle Mpela, umama wethu, ngezandla ezinkulu, haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Ndibahonorisha ke befundisi, umfundisi utata uPeter nomama uPeter, igama lomfana Jesu Kristu, haleluya. Hallelujah. Ndiyamhonorisha umama wethu, umama uJames, ngegama elihle lomfana Jesu Kristu, haleluya. Hallelujah. Ndiyababulisa ke bonke oomama, ndibulise ootata bonke, osisi, obhuti, Sunday school, ngegama elihle lomfana Jesu Kristu, haleluya. Jesus. Ndizawuthanda nje sithi kancinci nje sisimihle ukuthi akumnyama uJesu mayekhona. Akumnyama xa ukhona Yesu, langa Jesus. Lomphefumlo, akumnyama, akumnyama, Yesu langa. Ku-Apostle uGomba. Ndicela simshayele izandla ezinkulu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Bangcwele, ndizwe bamde. Hallelujah. Lume kule ndawo ke, bangcwele, ngumama uGwebane. Ndisindisiwe, bangcwele. UYesu uyinceda mihla yonke ke impilo yam. Hallelujah. Ndizawuthanda lo mzuzu ndizobe ndizi, haleluya. Sizocela bhuti siye kwi-theme yalapha ekhaya. Haleluya. Bathi ndizawucela uyiqale phaa kuvesi 1, bhuti Magoda. Mna andinguye umshumayeli, haleluya, kodwa nje ndizawukwenzela wonke umntu ayifumane le ndaba, haleluya, ndizawuncokola ngayo, haleluya. Njengoba ke senibona ke umntu wakhona ude wathatha isihlangu ukwenzela uba abe mdanyana, haleluya. Ndingaka ke, njengoba ndingaka, yonke into yam ingaka, haleluya. Ningaxhalabi, haleluya. Ubhuti Magoda uyandazi, ndibone kakuhle uyandazi namhlanje, haleluya. Waqonda uba akasoze andiyekele, haleluya. Ndiyabulela ke uba nabantu abandaziyo, haleluya. Bangcwele, be ndingene u-88 izolo, namhlanje oko ndiseklasini imini yonke, umzimba lo wam udiniwe, haleluya. Bendikwi-training, haleluya, so umzimba lo wam undinike enye into, haleluya. Ndizawucela ke usizo ufunda ngazo zonke ii-version ezikhoyo apha endlini, omnye nomnye, enzela uba wonke umntu ayi-understande le nto izobe ifundwa apha. Andililo iciko, so uzothi uze omnye nomnye ayifumane, ifundwe ngee-languages zonke, haleluya. Ubikhona eyesuthu izofundwa, ibikhona eyesilungu ifundwe, ibikhona eyesizulu ifundwe, isiXhosa ke hayi, bhuti Magoda ndiyayazi usiphethe, haleluya, haleluya. Sawucela ke uba ufumene, bhuti Magoda, siyijonge, haleluya. Incwadi kaSamuel wokuqala, chapter 7, from verse 1, ifundeka ke ngolu hlobo: Eza amadoda aseKiriyati Yearim, ayinyusa ityeya kaYehova, ayizisa endlwini kaAbinadabhi endulwini, angcwalisa uElazare unyana wakhe ukuba ayigcine ityeya kaYehova. Kwathi ihleli eKiriyati Yearim apho ityeya, zanda iintsuku zayiminyaka ema-20. Yamlandela uYehova ngesimema yonke indlu kaSirayeli. Wathi ke uSamuweli kwindlu yonke kaSirayeli: "Ukuba nibuyela kuYehova ngentliziyo yenu yonke, basuseni ke phakathi kwenu oothixo bolunye uhlanga nooAsteroti, nizimise iintliziyo zenu kuYehova, nikhonze yena yedwa. Wonihlangula ke esandleni samaFilisti." Oonyana bakaSirayeli babasusa ke oBhahali noAsteroti, bakhonza uYehova yedwa. Wathi uSamuweli wahlanganisela eMizpa onke amaSirayeli, "Ndinithanda wahlanganiseleni onke amaSirayeli eMizpa, ndinithandazele kuYehova." Ahlanganiselana eMizpa, akha amanzi, awaphalaza phambi kwaYehova, azila ukudla ngaloo mini, athi khona: "Sonile kuYehova." Wabalawula uSamuweli oonyana bakaSirayeli eMizpa. Verse 7: Eva amaFilisti ukuba oonyana bakaSirayeli bahlanganiselene eMizpa, zenyuka izikhulu zamaFilisti, zawaphumela amaSirayeli. Beva oonyana bakaSirayeli, bawoyika amaFilisti. Bathi oonyana bakaSirayeli kuSamuweli: "Musa ukuyeka ukusikhalela kuYehova uThixo wethu, asisindise esandleni samaFilisti." Samuel wathabatha elinyuka itakane elinyayo walinyusa lalidini elinyukayo lonke liphela kuYehova. Wakhala uSamuel kuYehova ngenxa yamaSirayeli. UYehova wamphendula. Kwathi xa uSamuel anyusa idini elinyukayo, amaFilisti asondela esiza kulwa namaSirayeli. UYehova wadudumisa ngezwi elikhulu lomini kumaFilisti, wawaqungaqunga abulawa phambi kwamaSirayeli. Aphuma amadoda akwaSirayeli eMizpa awasukela amaFilisti awabulala esa phantsi kweBhetekare. Samuel wathabatha ilitye walimisa phakathi kweMizpa neShemi, wathi igama lalo yiEbhenezere. Wathi kuthe kwalapha uYehova esinceda. Baba nalizwi lakho uNkulunkulu namandla. Thetha ngalo ke Nkosi nasekuhlweni nje. Moya oyingcwele egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu namandla izwi lakho alibuyi ke Nkosi lilambatha. Nkulunkulu wethu ngoba izwi lakho Moya oyingcwele linjengemvula yona imvula ingawunyawisi ingawunyakamisanga umhlaba egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu onamandla thetha ingathi uyaqala ke Jehova ngalo Nkulunkulu onamandla egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Thank you Lord Jesus. Amen. First Samuel chapter 7, verse 1. So the men of Kiriath Jearim came and took up the ark of the Lord. They brought it to Abinadab's house on the hill and consecrated Eleazar his son to guard the ark of the Lord. The ark remained at Kiriath Jearim a long time, 20 years in all. So Samuel said to all the Israelites, If you are returning to the Lord with all your hearts, then rid yourselves of the foreign gods and the Ashtoreths, and commit yourself to the Lord and serve him only, and he will deliver you out of the hand of the Philistines. So the Israelites put away their Baals and Ashtoreths and served the Lord only. Then Samuel said, Assemble all Israel at Mizpah, and I will intercede with the Lord for you. When they had assembled at Mizpah, they drew water and poured it out before the Lord. On that day they fasted, and there they confessed, We have sinned against the Lord. Now Samuel was serving as leader of Israel at Mizpah. When the Philistines heard that Israelites had assembled at Mizpah, the rulers of Philistine came up to attack them. When the Israelites heard of it, they were afraid because of the Philistines. They said to Samuel, Do not stop crying out to the Lord our God for us, that he may rescue us from the hand of the Philistines. Then Samuel took a suckling lamb and sacrificed it as a whole burnt offering to the Lord. He cried out to the Lord on Israel's behalf, and the Lord answered him. While Samuel was sacrificing the burnt offering, the Philistines drew near to engage Israel in battle. But that day the Lord thundered with loud thunder against the Philistines and threw them into such a panic that they were routed before the Israelites. The men of Israel rushed out of Mizpah and pursued Philistines, slaughtering them along the way to a point below Beth-car. Then Samuel took a stone and set it up between Mizpah and Shen. He named it Ebenezer, saying, Thus far the Lord has helped us. Hallelujah. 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 Abangcwele xa siva kakuhle ke elibali lamaFilisti namaSirayeli. Hallelujah. Sibona apha amaFilisti esilwa namaSirayeli. Hallelujah. AmaFilisti lana ayethathe ityeya kaJehova. Hallelujah. Kodwa ndifuna nje ukugxila kule ndawo uba thina. Asizanga kuloo ndawo, kodwa sizothi Ebeneza, sizobonga kuJehova ngoba usigcine kwade kwalapha. Haleluya. Kodwa bendifuna nje sazi umlando uba waye amaFilisti, amaSirayeli ezothi Ebeneza kude kwalapha uJehova enathi. Haleluya. Ngoba uJehova uyawawafihla. Haleluya. Ibikhona impi, itsho nantsi iBhayibhile. Haleluya. Ithi bebesiza amaFilisti, haleluya, eplena ukuzolwa namaSirayeli, kodwa wafika uJehova wawaqungaqunga. Haleluya. Xa ewaqungaqunga uJehova, afumana ukuba amandla amaFilisti, haleluya, ukuba akwazi uzilwela kumaFilisti. Haleluya. AmaSirayeli afumana amandla, haleluya, kuba mawakwazi ukuzilwela, ngoba ithi iBhayibhile aphuma amadoda amakhulu amaSirayeli awabulala amaFilisti. Haleluya. Ize kube khona into ethi kude kwalapha uYesu enathi, ibingangomandla wabo. Yiyo le nto bayibonileyo uba kude kwalapha, bathi Ebeneza, kude kwalapha. Walibeka ilitye, haleluya, uSirayeli. Ndifuna ukuthi namhlanje, haleluya, kumaFilisti esiwabonayo, haleluya, kodwa kuthiye kuba masifune umthetheli. Andiva apha kuthiwa uSirayeli uziyele kuThixo, haleluya, kodwa udinge ukuba mawayelwe. Haleluya. USamuweli kudinge ukuba mayibe nguSamuweli osithini uThixo ecelela amaSirayeli. Haleluya, haleluya. Uthe ke uJehova wasiva isikhalo samaSirayeli, haleluya, wawaqungaqunga amaFilisti. Sesithi sabafumana, haleluya, kodwa wawaqungaqunga, ngoba ithi naliqhubeleka phaa phezulu ithi wadudumisa ngezwe elikhulu. Haleluya. Uthixo kenyuka la maFilisti esiya kumaSirayeli, wawaqungaqunga, wayiqungaqunga impi ibisiza, afa amaFilisti. Athi afumana amandla ke ngoku amadoda amaSirayeli uba mawaphume eMizpa ayolwa namaFilisti awabulale. Haleluya. Kodwa kutsho kwaphela igama elithi Ebeneza. Haleluya. Ngoba bebengazihambeli bodwa, kodwa bangcwele le nto ayenzeki, khange yenzeke nje kungekho nto. Haleluya. Ithe ize ube kanti uThixo uyabalwela, kuye kwafuneka makube khona into abayenzayo kuqala. Haleluya. Asikwazi uvele sithi Ebeneza, uThixo usenathi kude kwalapha kukhona into ekuthiwa maziyekwe. Ndiva nxa lethi apha uSamuel kubo, uma nifuna ndinithethele kuThixo, yibani nento zenu eniyishiyayo, shiyani oothixo benu, haleluya, ukuze ndizokwazi unithethela. Ngoba kukhona izinto uthi nawujongile ubona uba ngathi hayibo mama umpela, ndicela undithandazise, abangathi mama hayibo, kanti kukho into esingazishiyi esihamba nazo. Haleluya. Bangcwele, ze sikwazi ukuthi Ebeneza, kude kwalapho uThixo nathi, siyashiya kuqala, haleluya, ukwenzela uThixo, isandla sikaThixo sibe phezu kwethu, funeka sishiye othixo bethu. Haleluya. Omnye nomnye ukhule enothixo wakhe okanye uThixo wabo kwabo. Haleluya. Asivelanga sabe noYesu, sikhule emakhayeni wethu kukho Thixo bomakhulu bethu. Haleluya. Kodwa ngosiva kahle iBhayibhile ithi xa bezomnceda, athi uSamuweli, uqalani nishiye oothixo benu, bashiye noBhali. Haleluya. Singabona into singenzeki, kanti sisahamba noBhali apha endleleni. Haleluya. Iye ithi incwadi yeBhayibhile namhlanje, izuyazi uba kutheni uzoba nguJehova kawushiye Bhahali. Uzobona izinto zisenzeka, uzobuya uthi kude kwalapha uYesu esinathi. Haleluya. Akhange amaFilisti, abaSirayeli avela atsho aqale abanempi, ayibona indlela uba akhange kube kuhle apha endleleni. Haleluya. And ayibona le mpi akungamandla wayo, amanqobanga ngamandla wayo amaFilisti. Haleluya. AmaSirayeli akakhange awunqoba amaFilisti ngamandla wabo, bawanqobe ngoJehova. NguJehova bapha amandla. Kodwa bekubalulekile uthi shiyani, shiyani, makubekho into esiyishiyayo. Haleluya. Then uJehova azosilwela iimpi zethu, azosilwela iimpi zethu uJehova. Haleluya. Kodwa kuyanyanzeleka uba makube khona oThixo sibashiyayo. Haleluya. Izakwazi ulwa, ngoba into endike ndiyive, ndiyeva kuthiwa uYesu akasithandi isiphithiphithi. Ngoba uzothi ndikhoza odosini ngapha, ndibe ndisithi Yesu Kristu ngapha, azidibani bangcwele. Uyashiya ubona uJehova ekuthwala. Haleluya. Sibabonile baninzi abantu bethwalwa. Haleluya. KwalamaSirayeli ebengaqali uthwalwa ngoku. Haleluya. Ebengathwalwa ngaphambili. Haleluya. Awonise olwandleni olubomvu ngaphambili. Yiyo le nto namhlanje akwazi ungqina uJehova athi kude kwalapha enathi, ngoba bengaqali. Haleluya. Namhlanje kuza mna ndingena nto nombongo kuJehova, ndime mnapha ndinentliziyo emhlophe, ndizisa umbongo kuJehova, ndithi kude kwalapha enam. Uma kuthethwa ngamaSirayeli, kusuke kuthethwa ngam. Haleluya. Mna ndithathe laa nto yamaSirayeli ndayibhekisa kum, ndabona mna kule position. Haleluya. Ngoba kwafuna ndiqale ndisiyodosini. Haleluya. Uve ukhahlelwa kuthiwa yabona wena uligqirha elikhulu wena. Haleluya. Uqonda yebetho kuthi hayi wena fanele uyanyanga ngoku. Kodwa ndashiya kusithiwa wena umkhulu, wena awufanelanga ukuba lapha, fana wena usendaweni ethile uyanyanga. Kodwa ndabashiya ooThixo bamadosini, ndaza kuYesu. Namhlanje bangcwele ndinobungqina. Haleluya. Ndinobungqina. Kunezinto bendingaqondi uba ebomini bam ngeke zenzeka. Haleluya. Ubungqina obukhulu bendandikuphakamisa mihla yonke kuThixo, ndandisithi angeke ndatshata, kodwa namhlanje ndaphuma ngelokho emhlophe. Haleluya. Ndaqala ngoshiya, andikhange zenzeke ezo nto nje, ndiqala ngoshiya. UJehova wayinceda impilo yam. Haleluya. Into esinokubuza ngoku okanye masinothetha, ndithi nandibona mna amaSirayeli, ndibone mna. Yiyo le nto ndithi Ebheneza kuthe kwalapha uThixo esithwele, ngoba ndimbonile bangcwele. Andithethi nje ngento endive eBhayibhile, kodwa ndimbonile isenzeka kum le nto. Haleluya. Ndimbonile uThixo yenza kum le nto. Namhlanje ndima kule ndawo ndibold, ndithi Ebheneza kuthe kwalapha uThixo nathi. Haleluya. Kunezinto uthi nawujonga, ujonge emva, ujonge phambili, uziba ingaba ndifike njani kule ndawo. Haleluya. Andiyazi into esijongene nazo namhlanje. Uyasiva nje sithi Ebheneza, kodwa wena ubuqonda uba andiyiva le nto bathe bayayibulala ngoba uThixo nabo. Kodwa namhlanje ndizisa uThixo owanqobela amaFilisti. Abakhange baqale bathi Ebheneza, kodwa Mzwandedwa ngoba awukhange uqala umeme umnikazi. Ndilapha ebusuku ndizothi Ebeneza, Mafonteni kude kwalapha uThixo nathi. Ndizisa umbongo kuJehova ngoba kude kwalapha uThixo nathi. Ebekhona amaFilisti endleleni, kodwa wafika uJehova wayiqungaqunga. Ngaba zingaphi iimpisi eziqungaqungiwe nguJehova? Zingaphi iimpi ebezibekelwe wena okanye ezakhelwe wena waziqungaqunga uJehova? Uma nditsho ngemva mna bezininzi, uma ndijonga ngemva bezininzi impi ebezokhelwe mna, kodwa wafika uJehova wadudumisa ngozwe lukhulu ukuze namhlanje ndikwazi ukuthi Ebeneza kuthe kwalapha uJehova esiphethe. Ah Jesus. Bantwana kuthetha mna andisathethi ngamaSirayeli ngoba amaSirayeli siyawava nanga kodwa nanku umzekelo khuluma baphambi kwakho namhlanje. Xa ndithi Ebeneza nditsho ukuba kutheni, nditsho ukuba ndonwabile entliziyweni. Haleluya! Nditsho ukuba ndimazi lo Thixo, iye ndimbonile. Andithethi njengale ncwadi kuba ndingambonanga, ndimbonile. Haleluya! Kukhona into uyithethe ngoba uyayifunda, kodwa mna ndithetha ngoba ndiyibonile. Haleluya! Mna bekufanele ndisaphila. Haleluya! Ebancane uJehova muhle, muhle futhi ungenzika kuhle, kodwa avele akubonise yena. Ithi abantu sebengathethi kakuhle ngawe, kodwa fika uJehova aveze ubuhle. Haleluya! Mna kwakugqityiwe emkhathini, kodwa mandihambe. Haleluya! Into sifuna yena. Waze wazondixelela wathi ufunwa wena, eyona nto ifunwayo nguwe. Haleluya! Kodwa wafika uJehova wayiqungaqunga loo mpi leyo. Namhlanje ndimlondisamile. Haleluya! Yabona zikhona into ezithethwayo, into edingekayo ukuthi kuba thina masishiye oothixo bethu sizobona uJehova ewenza umsebenzi, ukwazi uba sizothi Ebeneza siyabulela, sizisa umbulelo kuwe. Hayi, xa sinatsho ukhona umntu apha engabulela ongenzelwanga nto. Haleluya! Angeke. Kodwa bangcwele kuthiwe uba masishiye. Hayi, eyona nto ibalulekileyo kuqala sishiye, masishiye ooBhali ize uJehova ayiqungaqungi impi. Masibashiye ooBhali, masingahambi nabo ngoba sawuthi uJehova akekho kanti ukhona. Qha ufuna kusuke ooBhali azoqungaqunga ezimpi zihlelweyo ngathi. Haleluya! Kodwa funeke ndihambile. Haleluya! Nyhani ndakwi-car accident. Wamhle uJehova. Anazi isikretshe esikhulu umntu onothi wayiwe nemoto, wayethe ndine-car accident eziyi-2 apha kum. Haleluya! Ndifuna ubonisa lo Jehova umhle ndithetha ngaye, lo uthe amaFilisti xa kesiya eyabulala uSirayeli wawaqungaqunga. Uthe xa kufika kuzobulawa mna wayiqungaqunga impi ibisiza. Haleluya! Haleluya! Ndisekhona. Kuthiwa nakumntanam uzofa. Bafika abantu baprofeta bathi nantsi ibhokisi phambi kwendlu. Haleluya! Bathi hayi, sibonani inkosi ubomvu, uthi tshwe usebhokisini, sibona ilapha elimhlophe. Nathi ngegama likaYesu akasoze efe. Haleluya! Kodwa uzuyazi ngelo xesha kwenzeka loo nto uleqwa ngamabhozo amakhulu, akuthulekanga impi yona imanga ngoba laa mpi akhange ime yamaSirayeli. Ithe ngelaa xesha uJehova adudumisayo ngezwe elikhulu awakhange ama amaFilisti. Kwathiwa sisisuthi ngegama likaYesu, thatha umntana umsendaweni ethile enzela uba zoba rayithi angazufa. Halleluya. Uyaphila namhlanje na-23. Halleluya. Wayena-16 ngelaa xesha. Kusatshiwo nangoku, kusatshiwo namhlanje kuthi uzofa, kodwa mna ndizamisa igama likaYesu phezu kwakhe, ndithi akasoze afe, akayindawo. Halleluya. AmaFilisti wona awancami. Halleluya. Ngoba uthe uJehova edudumeza ngozwi olukhulu, aqhubeka. Halleluya. Kodwa wawaqungaqunga uJehova, wawaqungaqunga aze anamandla amaSirayeli akwazi ukuphuma yolwa nene namaFilisti awabulala. Abantwana, kudingeka thina, kudingeka thina, ngoba impi esizilwayo asimbizi uJehova, sifuna uzilwela. Ake sibeke uJehova kule game, enzele uba sizothi ebheneza kude kwalapha usithwele Jehova. Masike simbize uJehova ebusuku, noba yeyiphi le mpi, kodwa kakushiywa Bhahali ukuzobona uJehova, kakushiya Bhahali ukuzobona uJehova. Nakumzekelo umile phambi kwakho. Andithethi ngokuthi hayi, ngoba kuthiwa sithetha ngabantu esingababoni. Nakumzekelo. Halleluya, halleluya. Ebantwana, zininzi izinto uma singazijongi izimpi. Zikhona iimpi oqonda uba lena hayi torho, mayichothe umama umphela. Halleluya. NjengamaSirayeli amchwetha uSamuel athi khawusithethele kuThixo, sithethele kuThixo. Halleluya. Zikhona iimpi ke onothi noba ungathandaza kangakanani, kodwa zikhona ezifuna uba khawuchwethe inkokheli le yakho, uthi khawundithethele kuThixo. Halleluya. Ebantwaneni, masizithembe iinkokheli zethu. Kwande abazalwana abathemba abavakashi, bayeke inkokheli yabo. Ubona uba kuthiwa nakumvakashi bande abazalwane bafuna uthethelwa ngumvakashi. Ebantwana, masithembe iinkokheli zethu, ngoba kude kwalapha Mafountain esithwele uJehova, kude kwalapha Mafountain esithwele uJehova. Bekungolwesihlanu apha sithandaza. Ebantwana, yazi ezinye izinto nxa ungazazi ungavele ujonge ukuthi hayi ke ngoku andisayiqondi okanye andisamthembi. Abefundisi bebelapha bobabini, umpostile nomfundisi. Halleluya. Uzuzive ke into zikaThixo uba zinjani. Bathi vice versa, sicela uthandaziswa. Halleluya. Uthi nawujonge phaa esitulweni, mna bendifuna uthandaziswa ngabo nje, kodwa bona bafuna uthandaziswa, which means ukuthandaziswa mawucela umfundisi wakho akuthandazise, hayi awenzanga nto imbi. Halleluya. Masike sibathembe abasikhokheleyo, masibathembe abasikhokheleyo, mayibe ngabo abathwala into zethu bazise kuJehova. Halleluya. Yiyo le nto ubona uba sinazinzo, ngoba nakufikile kuthiwa nantsi impiliso eMitchells Plain, siyaya, sixolela uqasha imoto siyofuna impiliso. Kuthiwa nantsi ibhafu eSentury, ubumbonile esindisiwe esithi uyamthanda uJehova, kodwa nakuthiwa nantsi ibhafu eSentury, seke khona. Masithembe iinkokheli zethu, bangcwele, masithembe iinkokheli zethu, zizo ezizonyusa idini kuJehova. Ngoba nxa ndiva kakuhle apha kuthethwa ngoSamuel, uthi uSamuel wathatha ithi ngani elinye isayini wayokwenza ngalo idini kuThixo. Halleluya. Akayokwenzela yena, abangcwele, akayokwenzela yena, uyokwenzela amaSirayeli. Halleluya. Ukuze uJehova waxolele azowasindisa. Halleluya, halleluya. Andazi namhlanje kwimpi esijongene nazo, masike sindothe uJehova, sizokwazi ukuthi ebheneza. Apho uThixo nathi, mna nditsho ngentliziyo emhlophe, ndithi Ebeneza, futhi nditsho ndingafihlisi, kuthe kwalapho uJehova enathi. Halleluya! Bendithanda imdango bangcwele, khabe ndizothi Ebeneza, kuthe kwalapha uJehova enathi. Halleluya! Kuthe kwalapha mafawutele uJehova enathi, kuthe kwalapha Ebeneza. Siyabonga ngalo ndlela, siyabonga ngoba kuthe kwalapho uJehova enathi, sizigqithile zonke izinto. Bangcwele, nxa unothi umntu nomntu makabeke isitori sakhe zinde, kodwa kundifuna ukushiya ebantwini, uzothi uzuthi Ebeneza, kuthe kwalapho uThixo nathi. Masike sibashiye oBhali, masike sibashiye Thixo botatomkhulu bethu, masike sibashiye egosini, sike size kuJehova, sizokwazi ukuthi Ebeneza, kuthe kwalapha enathi uJehova. Ndizise nje loo nto ebusuku, ndizise nje loo nto ukuthi omnye nomnye akakashiye. Siyazi akululanga unama, kodwa iye. Oh Jesus, asincede uNkulunkulu. Uzothi Ebeneza ngomso, kuthe kwalapho uJehova enathi esinqobela, ngoba amaSirayeli anqotyelwe, akanqotyelwanga kuqala, anqotyelwe many times, khanganqotyelwe nje kule camp. Yiyo le nto eMeya walibeka ilitye uSamuel, bathi Ebeneza, kuthe kwalapha uThixo nathi. Cela uthathe indawo yakho, mama. Sithi Ebeneza, Jesus. Sukata, ridoya, mani sekia. Ushala doski la braska domeshki dana lolia prasia. Ushele mosia manda kura baruti. Korie pore posei kapat kaduna tuka. Oshele mo sata kapare tena potia. Ule pare la mo sata kapare tena. Ule sheleta. Meridena paira paira pai kosai madaya. Oh ramanda mara mara lele berina lebesi ya mo shete kesika. Oh rapa pa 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 saka. Riboka pora poska pai ataka paiso tesia kataya. Oh rapa padana basaka kashepe sikata nakasia. Oh ni moya pori poskina baska delebesika. Uraya moshete kebosia kata. Oh ni prosika pelekes kito pasai katea. Oh my tebela poisha parudaska kuskita. Oh my pere paro paskala Uramadea boike bena doski rapashke debokokita. Oh my delebo santa labo santaya. Thank you, Jesus. Thank you, mighty God. Usela de la maya. Urabai kome shanta kaparusika pasuka. Librosika parodas kaperidos kapakrite kesia. Oh ramanda labo santa labo santaya. Rebele de la kaita maiko shei maruta poski dai. Oh my eke pori pasanta kashika. Oh, we thank you, mighty God. Thank you, Jesus. You are worthy, mighty God. Lord, you are highly exalted, oh God. You are the King of kings, mighty God. You are the great I am, Oshianda Rabasuka Taya. You are the wonderful counselor, mighty God. The Prince of Peace, mighty God. The King of glory, Liprosia Kameda Gesta. Holy Maya Maradai Kure Maso Karabaisha Kikisika. Thank you, mighty Jesus. Thank you, Holy Spirit. Let us stand on our feet and give God hand of praise. Hallelujah. Let us give God hand of praise. Hallelujah. Liprosekende shenteke seikata. Oh, rapasaya baba shanta labo santaya. Oh, we thank you, Holy Spirit, Almighty God. Oh, thank you, Jesus. It takes somebody who dwells in His presence to say Ebenezer. Usuthi Ebenezer kude walapho usigcina kuthatha umuntu ohleli kuye. Uthi uSamuel, return to the Lord. Uthi with all your hearts and pray to Him. Ala makadamo sikama shanta kula pasika. Holy Mosiah mandeke shiha. Uthi uThixo makathethe noAbraham. Uthi Abraham, come out of your father's house. Go to the place where I will show you, where I will lead you, where I will guide you. Liprosia mandeke liprosikata. To say Ebenezer, it takes somebody who dwell in His presence, someone who will walk with Him, somebody who will reside in His presence, the one who will make God his habitation. Liprosela baikudela masakata. Oh, rapakashiposita. Holy parepas kuda rapusekedia. Urea kula santa kashaina de. Oh, my, moi. Oh, pa, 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 pa. Oh, pe, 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 pe. Oh, sa, pa, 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 pa. Hey, ya, ma, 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 ma. Oh, lipo sakata. Lipo sekete koshikapa. Ria pa, pa, ra, pa, sakata koshika. Oh, sei pa, de, ya, ma, ya. Oh, ben, kamai, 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 kamai. Re, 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 re. Osakata pakashiko peseketeki. Iprosekemedekeshikata. Oh, thank you, Jesus. Iprosikamandakashikataya. Uthi Moses, oh Lord, you've been our dwelling place, mighty God. From everlasting. Moses engabonanga uThixo. Wilderness, when there was no water, he saw God providing them with water. When there was no food, he saw God providing them with manna. Ngoba uThixo esihamba naye, masihamba naye siyakwazi ukuthetha inkosi kuze kwalapha uhamba nathi. You will have a testimony only when you are in Him. There will be no testimony without being in Him. Yingakho uDavid, for you lead me to the path of righteousness. For name's sake, ubona indlela zilungile ngoba uhamba noThixo, uhanjiswa nguThixo. Thank you, Jesus. Liprosikata mondekeshila prasikata. Olamaya mandekeshi mosika paikebela prosidika shoma dekea. Maybe you are here tonight. You say, Almighty Jesus, I want you to be my Lord and my Savior. Awuzange wasindiswa, azange wamamkela uJesu. This is the time. Okanye wamamkela without knowing, without understanding. Wasibona sophakathi, but now you don't feel ukuthi I have heard now that really I need to be born again. Okanye you want to dwell, you want to say Ebenezer, you want to say Ebenezer, you want to dwell in Him, you want to live in Him, you want to make Him your residing place. You want to make Him your home. If you are here tonight, just come forward, we pray with you in the name of Jesus. In the name of Jesus. Holy Spirit, we thank you, mighty God. Lord, we bless your name. UThixo Nkosi yami, osikhathalelayo Nkosi. UThixo uNkulunkulu osivelelayo, usibonelayo Nkosi yami. Usithandile Somandla in such a way that Lord, you gave your only Son, Lord, to die for us, in order whoever believes in Him to have eternal life, my God. God says, my Father, you didn't send your Son for the world to be destroyed, my God, but for the world, Lord, to be saved through Him. He is not here to judge the world, but to save the world, mighty God. We thank you, Father, for salvation. We thank you, Lord God, for deliverance. We thank you for healing, mighty God, restoration. Thank you, Father, for reshaping our lives. We thank you, mighty God, for guiding us, oh my Keshila Masika. Who is is our director. You are the author and the finisher of our faith, mighty God. You are God, my Father, who leadeth us to the path of righteousness, mighty God. In you, Father, we dwell. In